Bara panjang tadi? 4,5. 4,5. Leba? Yo. Mari, yo. 90, ha? Kaki 90. Kabanyo bara jadi gitu? Kabanyo ini apa nih? 80. 40. Itu. Itu lah dalam, itu lah dalam. 60 berarti awak datang 50. Mulai. Ko 20 lagi lo lantai wali. Bara turun ka dalam? Hah? Bara turun ka dalam? Oh, yo. Ken lah. Oh, ini kida mutar ko, Dek. Jadi tabaliak masuak. Oh, pulo kabak nampak, oh. Nampak. Nampak kaduonyo.